estamos en un nuevo video para mi canal. Hoy estaré jugando Hospital de Animales, pero hoy tampoco estaré solo, sino que estaré con Chamoy otra vez. Después del video de ayer, creo que fue, pues quisimos volver a grabar otro, así que pues vamos a comenzar. Y que conste que este es mi servidor privado. Y se le olvidó que tenía uno. Así que tuve que hacerlo. Ok. Ok, vamos a comenzar con este jueguito. Me doy cuenta que ustedes no oyeron nada, ¿ok? No oyeron nada. Dios. Empezaré con el café. ¡No, mi café! ¡Sí! Espérate, ¿qué clase tienes? Ok, tienes clase interna. Ok, tú te encargas de darle la medicina y yo me encargo. ¡Café! Tengo una chita. ¡Café! Ok. Se me bugueó todo. A mí me también. está bugueando Ya, todo. ahí está. Achis, porque ya veo que... Achis, ¿Qué? no manches. ¿Qué? Mira. ¿Qué es eso? Oigan, este vato tiene unas fallas en... Fantasmita tiene unas fallas en su video, así que XD. Sí. En la celda 1. A ver, Vamos. al parecer no se puede arreglar. Ok, ya me está funcionando, creo. Ay, al fin. Ok, no me está funcionando. Pobre cosita fea. Ok, la agarro y por fin, nada más falta que se le ponga cuerpo a la persona y ahí está. Como que No chequé si era anomalía. Ah, no manches. Pues es el primer turno. No. Ay, Dios mío, hermano. Mi nombre es Ron. Es contabilidad. como un ayudante del Dr. Harlow. Pero se nota que Ah, nunca... sí, cierto, mira lo que tengo. ¿Qué tienes? Ahora soy más rápido con esta cosa. Pero solo por 10 segundos. No, por ciento, quién sabe cuántos segundos. ¿Espera qué? ¿Por qué ya tenemos el taser? El primer turno es el turno 3. Haz de cuenta. Ah, ¿y por qué? Porque a eso le piqué. Con razón ya apareció Ron tan rápido. Sí. Reza que el que estoy curando no sea anomalía ni nada de eso. Yo también lo estaba curando. Vos te esperas los ojos. Ok, yo voy con Ron. A ver, La habitación 6 es de mis favoritas. Oye, ¿qué ¿qué quieres? pasa? Estoy aquí para mi cita. Ah, bueno, pues váyase a su cita y salga con Dios, con quien persona y que no sé qué vayan a hacer. Ok. No, sí salió bien. What? Ok, bien. Supongo que está bien. Oye, creo que alguien es anomalía. Lo sospecho. Azul, verde, rojo, verde, celeste. Dime el color verde. Ok. Bueno, necesita jarabe. Ya tenemos desbloqueadas. ¿Por qué no tenemos desbloqueadas las cámaras? No, sí las tenemos desbloqueadas. Sí, cómo no. Sí, checa las cámaras. Nada más esta está fallando. Déjame la arreglo. Ya la arreglé. Veamos. Ah, no, ya. Ahorita parecía que no. Taca. Ok. Bueno, está bien. Vamos, mira, tengo café. Yo también. Sí, cómo no. El que acaba de agarrar café. ¿Y esto? ¡Achis! ¿Qué? ¿Y esto? A verlo. Sí. Ese no sé qué. No, nunca vi. Oh, Es para los nuevos pacientes de la nueva actualización.
Ah, ya. Hola, Ron. Adiós, Ron. Pues, ¿qué traen allá con ese pillido? Nos falta un paciente de la habitación 4. ¡Paciente de la habitación 4! ¿Dónde estás? ¡En la habitación 4! No me di... ¿Por qué pregunta? No me digas. Córrelo. ¡No! ¡No me lo quites el paciente! ¡No! ¿Por qué me cobró el chocolate? ¡Jeje! Yo lo curé. Ok, yo soy el mejor, ¿verdad? Oh, yo soy el mejor. Excelente. 10 moneditas. Money. ¡Eso, papu! ¡Eso! ¿Por qué? ¡Inútil! ¿Por qué eres tú, chamoy? Porque quiero y porque puedo. No se me hace justo. Ok, yo me voy a ahorrar para la pistola. La vida es injusta, lo siento. Pero si tú no eres el paciente, haz algo, luego, ¿por qué te ponen como en la lista de inútil? Uy. Pero no Tengo un dinero. taser y no dudaré en usarlo. ¿Para qué? No lo desgastes, ¿eh? Ok. Entré a la habitación 7. Ay, odio esta habitación. ¿Por qué? Ay, sí, es bien molesta mucho texto, ¿verdad? Mucho texto. Veamos bien. ¡Barney! ¡Ah, llegó Barney! Dale tu café. ¿Cómo estás, Barney? Sí, ya sé que eres Barney. ¿Un café? Sí, te voy a dar un café. ¿Qué? Ok. ¡No! Ah, sí, aquí tengo más. 1, 2. Yo estoy curando un paciente, haz algo más Listo. que estar ahí con Barney De tomando nada. café y platicando de la vida. Barney me cae bien. Bro, pero así él cree que esto es un Starbucks. Pero a mí me cae bien. Mi hermano cree que esto es un Starbucks. Y luego nos da mala reseña porque dice que le tomamos 2 sorbos a su café. No, esto es un Star Hospital. Ay, Dios. Estrella Hospital. Lo siento si a ustedes les tocó un youtuber medio XD. Mira, esa anomalía Ujú. la dejamos pasar. Ya sé. Y la matamos con los medicamentos incorrectos. No, mira, la dejamos pasar. Luego, Y, espérate, se supone que lo va a tomar como paciente. Después de pasar esta puerta, la mato. Y según yo, nos lo toman como si hubiera sido un paciente atendido. sí, presento que no. ¿Qué dice? Voy a salir de aquí. Pensé que era un que venía corriendo. Jijijija. ¿Cómo te dices si te salió? Y a mí no. Uy. GG, bro. Ok. Por 2. Bueno, o sea, no es que la odie, sino que no me gusta tanto. Yo lo quité. No, yo lo quité. No, yo No, soy ahora. pro. Tú, Listo. tú, ¿De qué color piel soy? rosa. No, porque siempre me toca rosa. ¿Por qué te llamas chamoy? ¡A ese tonto! ¡Salió! Que no tengo taser. De nada. Ok, voy a hacer un pequeño corte. Aquí ya regresé del pequeño corte. ¡Hay una mancha en el piso! ¡Alguien se mió! ¡Mira! Mira, en serio, mira acá. ¿Dónde? ¡Acá! En donde estabas, vente, sígueme. Mira. Creo que fui yo. No, es una de gota. Ah, sí, aquí está. Sí, las gotas de... Ah, no me va. What? Ok. Pues soy un 5. Acá hay otra gota. 3 puntitos. Entonces por eso.
Las gotas significan que es eso. Ah, Y ya. Con razón. acá hay otra. Oye, a mí nunca me toca un paciente anomalía pez. A mí tampoco. Nah, ¿qué este es? Bro. Bueno, a ver. Chamoy. Hierbas. Ahí te encargo otro. Tu pelungubra, baluba, dugubda, vocación 7. Al menos que no sea una anomalía. Oye, Y si lo siento, pero no puedo. Después de que pase de la puerta. No, bro, literalmente nos bajaron el sueldo por hacer eso. ¿Qué? No, nos mejoran el sueldo, nos dan más monedas y lo dejamos pasar y lo electrocutas. Ya lo hice. Bueno, pero nos dan más monedas. No manches, la vez pasada nos dieron 150 y por hacer eso que me dijiste, literalmente nos dieron 50. ¿50 qué? ¡Monedas! Ubaluba, yubudis, yubugo, yubeding, tubaluba, ubica tububa. Ah, chis, este también es pez. Yo no lo veo como pez. ¡Es anomalía! No! ¿Por qué? Porque acá en las cámaras aparece como con un cuerno y así. ¡Ah! Cuerno y cola, ¿verdad? Sí. Ugubudububa. Yo cerrar tatibulka luba luba zugubuda. Supergubuda. Lo ¿Qué ve. otro? Ubaluba. Ni como du gusto pagazu guzumulabadu. A ver, checa las cámaras. ¿Cómo es la cola? Aquí es de tiburón. Aquí de tiburón, vamos a ver aquí en las cámaras. Te toca café. Sí, ¿Cuánta sanidad tienes? 63. Te toca. Y tengo 2 cafés. Yo le di casi todo mi café a Barney. ¿Pero para qué? Ay, bien. Que no cae bien. Ese Sí. es un tremendo mentiroso. Espérenme. Voy a hacer algunas cositas. Ya regresé. Me estoy muriendo. Ay, sí es cierto. Hay uno en la habitación 7. Ay, qué bueno que no es en la 8. ¿Qué prefieres? ¿Habitación 7 u 8? Yo prefiero la 8. 8. Tú encárgate de él. Ok. A Me ver, encargo señor, acá. déjame le conecto esto y todo eso. Aquí está. Ok, usted. Usted creo que sí era bueno. Dungelobo, luba, gabadogustu, butación 1. Dungelobuba, blogo, brumbunto. ¡Barney! ¿Cómo ¿Pero por qué está viniendo estás? tanto ese Barney? Dante, amigo, me encantaría un café ahorita mismo. Oye, ¿le puedes dar un café? No, Te voy a dar 5 pesos. no, 10 pesos. no. Te regalo Robux. ¿Cuánto? Me dijiste que sí. Está bien. Si es que puedo. No manches. Es que, bro. Si no puedes, me debes un café. Va. Primero le tomo 2 sorbos por si acaso. 200 cafés. Ahora. Ahí está. Sí. ¿Qué onda? Pedirte un favor. ¿Cuál favor? Ah, sí, un bistrubibí. ¿Podrías usar esa? ¡Es anomalía, Barney! Ah, no, segundo. No sé cómo Ok. te cae bien. Vamos a ver. Ok. Está bien. Mira, espectacular. Saliste bien chido en la foto. Literalmente salió como una anomalía. ¡No es cierto! No le digas eso a mi amiguito. Póngase serio. Póngase serio. No que nos iban a hacer copyright. Sí, es cierto. Gracias por decirme eso. Parezco más Por yo el youtuber que tú. Bro, es la primera vez que lo hice. Sí, cómo no. Aquí viene. Bouch. ¿Quién viene? Ah, ok. Espérate, hay que dejar, acuérdate. ¡Hostias! Lo hago Bueno, dale, tú. por tu bien.
Oigan, pongan en los comentarios, Dantel no sabe jugar. Tiene gripe. ¿Qué me importa lo que estás diciendo tú, Ron? Este Roncito. No le entiendo lo que dice, parece un pez. Oh no. Ron va a ir a la habitación 8. ¡No! ¡No manches! No se nos vaya a petatear. Sí. Uy, Dios, y nos dan solo 45 segundos. Poquito más. 45 segundos. Estaremos en la habitación 8. Paso a la habitación 8. Hay que hacerlo los dos. Ok, mira, yo me encargo de estas 3. Y yo me tú- encargo de estos 3. Va. Las de en medio ya son... De los no. 2. Las de en medio son mías, ¿va? No, de los 2, de los 2, de los 2. Bueno. Le estamos esperando al paciente, somos más rápidos. ¡Vamos! ¡Vamos! Tranquilízate, hermano. La primera vez que no mato a alguien. ¿Es en serio? Sí. Entonces nada más porque estuve ahí. A ver, Ok, este tú tío Juanito una 777. cámara- Ok, Una cámara. cámara abajo. Ok. Es la de la 1. A ver, este se ve un poco normal, creo. La que tenga rayitos. Esta. La cola, a ver la cola. Sí, está bien. Ok, inspección. Bigote. Tiene la lengua de fuera. Mm, Ok, voy a checar por las cámaras. se ve bien, yo ya chequé las cámaras y se ve bien. Espérate, la cola. Hay que checarle la cola. No la chequé. Aquí tiene cola de tiburón. Aquí también. No, pero... Ok. Ay, Ron va bien dormido. No manejes así, mijo. O te vas a chocar. Ya sé. Pues sí, creo que este sí. Creo que dudamos un poco de él. Pues es que hay que revisar primero antes. Las apariencias se engañan. Ay, chamoy. ¿Qué quieren? No, es la 7. Pues que tiene la 7. Ni que fuera la 8, ¿qué? No, prefiero hacer la habitación 8 que la 7. ¿Por qué? ¿Qué tiene malo? Es más aburrido hacer la 7. Bueno, eso sí. Tú lo haces. Ah, bueno. Qué bien que no me toca a mí. A ver, tu paciente, póngase. Ah, sí, es cierto, la muestra de sangre. Se me olvida. Listo. Tu café que te debo ya está listo. Ah, genial. La lluvia me sube 1 de sanidad. ¿En serio? ¿Sí? A mí me subió 2 por curar a Ron. Ay, ¿Cómo le haces para subir de...? Quiero sanidad. simplemente me la da. ¿Y ya? Sí, dice más 1 de lluvia. Ah, qué No, más chido. 1 lluvia. Así. Más uno. Se me hace Ay, raro. qué chido están las estrellas. Se ve en Ay, medio un cielo azul con verde. Dame sanidad. Dame sanidad. Dame sanidad. Dame sanidad. Ok, creo que así no funciona. No, pues a mí me la da así nomás. Y yo digo, ah, bueno, gracias por la sanidad. Quiero sanidad. Espérate. Ok, solo nos falta ese. Ok, ya vamos en el turno 3. Ok. ¿Cómo así, mi bro? ¿Cómo así? Chamoy. Me voy a Estaba quedar aquí. paralizado con mucho miedo y no me podía mover. ¿Estás esperando el taser, en serio? Ah, no, ya lo tengo, es verdad. Me dio 1 de sanidad. Yo también. Digo, a mí también. Yo también quise. Pongan en los comentarios. Fantasmita, aprende a hablar.
¡Hostia! Bueno, creo que ya Dios acabamos se el habla. turno, pero pues ¿por qué no? Ah, ya. Ahí está. 5, 2, anomalias prevenidas 2. ¡Y vamos! Nos dieron 130. ¿Ya ves? Por no hacerte caso nos dieron esa cantidad de money, Money. Ah. ¿Qué? Simone, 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 Simone. Espérate, no me... Chiqui, está todo normal. Sí, es bueno. Yo quiero cortarme la pistola. No tenemos la risa. ¡Oh, sí! ¡Oh! Tengo la habitación 3. ¡Oh, yeah! ¡Ay, no manches! ¿Qué? Vi al monstruo ese, feo. Bro, literal. Te pasó como el de cuando en el juego de mono asustado, Literal. que lo acabamos de subir ayer, creo. Bueno, les vengo a promocionar también el video de mono asustado. Bro, pero si es nuestro propio video. No, pero les voy a promocionar para que vayan a ver ese otro video también. Sí, si no lo han visto, yo salgo en ese video por primera vez y soy chamoy y está bien chido y que no sé qué. Sí, aunque y- siento y- que este va a tener más vistas por el hospital de animales, es obvio. Aunque yo creo que solo va a alcanzar 2 vistas. Bro, hasta parece que, en serio, sí parece que soy yo el youtuber y no tú. ¿Por qué? Porque soy más pronto ¡No! en Mono Asustado, en Murder Mystery, en Hospital de Animales. Si quieren un video de Murder Mystery, denle 2 likes al video. Si quieren parte 2, denle 10 likes. ¿No? Y si quieren Murder Mystery, suscríbanse al menos una vez. Sí, una vez. Se los pedimos. ¡Una! 5. O de perdido comenten. Sí, de perdido comenten Murder Mystery. 2 comentarios que digan Murder Mystery. Ahí está, jugamos. Oye, Puntitos suspensivos. Estoy aquí para mi cita. Ay, que se me olvida tomar la foto. Ah, sí, cierto. Ok. Ok. Ajá, ok. Creo que está todo bien. Ah, ya me llegó. ahí está. Ahora hablar. Tengo la habitación 1. Habitación 1, alerta, alerta. Un paciente va a la habitación 1. Alerta, alerta. Un paciente. ¡Ratio! Llegó Ratiu. Tú solo ven. Espero que no nos toques cirugía. Con que no le toque la habitación 8. Ay, se cagaron. Con que le toque del 1 al 5 estamos bien. Sí. Estamos chidos. ¿Por qué le echas del extintor? Porque con el extintor también se desaparece y no nos perdemos sanidad. Ay. ¿Cómo que se nos desaparece? ¿Y qué? También desaparece la caca que dejaron ahí. Ah, ya. Es que no había visto. Pues, ¿por qué no ves? Ya se nos murió. Un mímico. Ay, no. ¡Ah, no manches! ¡El taser, úsalo! No me dejo. Tengo que hacer. No me deja usar el taser en eso. Sí o sí lo tengo que noquear. ¡Ay, Dios! Ok, hablando del taser, voy a ir a. Espera, ver el hablando taser. de eso, solo le diste a noquear, ¿no? Sí. Ah. No se puede darle con el taser.
Ahora que lo pienso, voy a esperar el taser. Ah, no, ahí dice. Que ya lo tengo. Ok. Checa la foto. Voy a checar. Checa la cámara, checa todo, checa la foto. Pues yo la veo bien en esta cámara. Yo también. Voy a dejarlo pasar. Estaba revisando que no te hayas fallado en nada. Tengo la habitación 7. Ay, no. Qué mal. Yo lo hago. No elijas la 8. No elijas la 8. No elijas la 8. Tengo una nueva forma de descubrir si es anomalía o no. ¿Cómo? Así, haciéndome así y puedo verlo en los dientes. Ah, sí, cuando le haces así le puedes ver a veces los dientes. Ok, yo solo... Si entras un poquito se ve el pelo. Ah, sí. Sí, Monet. Y los lentes. A ver, yo hago... Hay dos en la habitación. Hay uno en la habitación 6. Déjame ver la habitación. Ay, Ratio. Ratio, yo voy con Ratio. No, yo estoy haciendo esto. Yo con Ratio. No, yo con Ratio. Ok, muy caro. Ratio. ¡Ah! Me asusté. No te juzgo, yo también me asusto. Ok. Yo las gotas y el verde coso. Jarabe. Y gotas. ¡Toma! ¿Qué le diste? Café. ¿Le diste café? Y se murió. No, le diste las pastillas. Sí. Y yo le di las gotas y el jarabe. Déjame tiro esta cosa a la basura. No hay que dejarlo pasar. Tiene una mochila que dice Top Secret. Ah, no, me van a volver a meter copyright. Estaré en la... ¡No! ¿Qué habitación dijo? 8. ¡No manches! ¿Otra vez? ¿Qué se quiere hacer este de cirugía? ¿Cirugía plástica o qué onda? Bro, este se llama Oreo. A ver, espérame. Se llama Oreo, bro. Espérame. ¿Es en serio que se llama Oreo? Bro, es anomalía, pero se llama Oreo. Pues eso es el taser. Bro, espérate. Checa. Le imprimimos esto Es anomalía. Sí. y aquí va a decir Oreo. A ver. No, sí es anomalía. Sí, ya sé. Pues es el taser. No, pero es que no te puedo creer que se llame Oreo. Pues es el taser y ya. Adiós, Oreo. Muere. No seas violento. Estamos en un video para niños, hermano. Adiós. El de la habitación 8, que no se te olvide. Ah, sí, vamos. Ok, siempre inicia con gotas. Bueno, casi. Ok, ahora tengo que correr. Ah, no. No puedes correr, mijo. Tengo que ir a la habitación 7. ¿Por qué yo? Porque te toca. Yo voy a atender a este paciente. Ocupa blanco, azul y naranja. No, naranja no. Amarillo. No, naranja. Blanco. Y... ¿Cuál azul era? Ah, bueno. Ok. A ver, Letin Marín de Doping, güey. Cucaramacarate. Ah, sí lo vas a matar, mijo. Es este. Mi amigo el menos XD. ¡Listo, lo curé! Ah. ¡Vamos! No me ¿Qué es sorprende. esto? Nunca vi esta puerta.
¿Cuál puerta? Ah, sí, ahorita nos la desbloquean. Yo creo. ¿En qué turno? No mires para arriba en la habitación 3. Ay, no. Viene la ambulancia. Ah, ya valió, bro. Ya valió. Ok, casi siempre Yo el taser. No, hombre. el ciervo siempre es malo. Sí. Habitación. ¡Ah, se nos está incendiando uno! ¡Se nos está incendiando uno! ¿Cómo lo curo? ¿Cómo lo curo? Pues simplemente con el extintor y rápido. Acá en la habitación, rápido acá. ¡Rápido! ¿Cuál habitación? ¡Esta, ni modo, igual! ¿Hierbas? No manches, ya se nos murió uno. No podemos dejar que los otros se nos pétate. Literal. No, se nos va a morir. Se nos murió. Como quiera, creo que al pasar de turno se nos reinicia No, esto. no, y no. Sí, No. sí, creo que sí. Ok, no podemos matar a ni uno solo más. Nuestra meta es tal vez llegar al turno 10 o hasta que nos petateamos. Sí. Ay. ¡Se nos murieron! ¡No! No hay ninguno en la habitación 8. Ay, qué bueno. Yo lo maté. No mires para arriba en la habitación 3. 5. Tú. Dios. Tú te encargas de la habitación 7. Ay, bueno. Dios. Azul, rojo, rosa, azul. Azul, rojo, rosa, Alguien rosa, llegó. azul. Ay, Dios. 7-Eleven. Este es el que es. Ok. Ok. Verde, rojo, azul. Verde, rojo, Ah, sí. azul. Azul, verde, rojo. ¿Estás bien? Sí, solo estornudé muchas veces. Ok. Quiero money, quiero dinero. Ahorita vas a tener dinero. Pero quiero más. No quieres más. ¿Quién me dice que no? ¿Cuánta Yo. sanidad tienes? 83. Ah, ok. ¿Tú? Tengo 32. 42, 47, 52. Ok. Creo que uno despertó. Creo que una anomalía ha despertado por un sonido que oí. ¡Sí! ¿En serio? ¡Sí! Que no voy a esta habitación. Por Entró a la habitación 7. ¿Dónde estoy? No manches. ¡Ah! Espérate. Llévate un paciente, pero nosotros no. Lo dejamos encerrado. No, ven, el taser, el taser. ¿Dónde está ese taser? ¡Mátalo! ¿Qué pasó? Sí, este era. Era este, es este. ¡Mátalo antes de que se vaya! ¡Muere! ¡No! ¡Viene otra ambulancia! No es en serio. Sí. Ah, no, creo que no. Ya me habías asustado. Yo también. Ok. Crítico. Nos saca. Ok. Bro. ¡Bonificación! No, bro, es donde más nos han pagado.
Hermano, y mira, soy el mejor. Somos críticos y es donde más nos han pagado. Oye, ¿qué nos compramos? No. Ahora tenemos 2 check-ins. Pero quiero ir a ver qué me compro. Tengo mucho el taser. Ok, nuestro video ya está durando 44 minutos. Ok, hay que cortarle muchos pedazos. Bueno, hasta aquí dejamos el video, ¿cierto? Sí. Bueno, aquí vamos a dejar el video en el turno 6. Espero que les haya gustado. Y adiós.